sampili bini bwsai thwimani yagulo bini bwsa khorok nuino twiwi kaisa kwtal nogo borok selaka 18 বছরনি bini bwsla Rahul tai 9 বছরনি bini bwsaje kusu Elisa borok nuino nobo belekna hamjago tai sampili ni bini bahano tai Rahul ni bini friend borok no subana bagoi phaijak kobungma kosto khaimani pore Rahul ni binama borok no tai bad baki extra mani rok no kaisa boxo dawoi kaisa rumo reidi hne dagi klangka tai bo hungke samung rok painani bagoi bazaro thangka Rahul tai bini dol binama je dagi klangmani abutini khaikya borok je mani nangya rok no kaisa boxo dawoi tolani rumo borok tonoi rikha arumo mani rok tonmani yagulo borok kene taisa phirogoi phai tongphuru Rahul ni bini dol tamjani mani bai thutayei hau klai thangka tai oboni pore borok kaisa doga khurukmani khorang khanaka borok uglogo nasika abose kaisa sor koijak Rahul samanka bini dol je ahawo klaimani asor khuise boklai khana hni tai tabo asor khumani bai anogono kaisa secret doga khulukjagoi thangka tai oboni pore Rahul tai bini dol adogalam hasing nahare naisonai naikha borok a jaga nukha kaisa siri kolokma tolani roomni borok knei adogani lamatei tolao phaikya tolao hanyo kaisa kirma sinja jaga ungjak a jagao hanyo belakhe manam kosokni bahai phaitong chardigi hanyo androgundra tai ligilagai ungjakma oboni bagoi Rahul bini phone ni flashlight nangka tai borok nukha a roomni kni gacharo kaisa kotoma sunduk berajak tai a sunduko kaisa tala kotoma bai tala rwjak a jagao klaija kwcham rod bai Rahul a tala no bokhoka tai a sundugo tai kaisa box bo tongo tai kaini kaitham video tape bo tongo tai logiwo kaisa kotoma kwchak color ni boi bo tongo Rahul ni bini dol history ni student tai bo obono nogoi tai bo excited thangka bo obo haingjaka a boy tai a chikonsa box agini kwcham rok sengna hnai tai bo kaisa kahama research project khaimana na hnai borok knei a kotoma sunduk no tiyei borok Rahul ni rumo tlang thangka adino jotono lengjak mamang tai oboni bagoi borok maisamani pore janja rumo thangi thuibekya Rahul ni bin dol bahaino bo nogo thana nai tongmani oboni pore kheno Rahul bono saka nung thana ni sikang gnei khimili woi a sunduk ni mani rok no naibainani hnei borok knei Rahul ni rumo thanglaika tai a sunduko tonijak video tape no bo khosaka tai Rahul a video tape no bin babuni projector kachamo dawi naikha turuk video choli tongmani yagulo Rahul ni tai bini dol ni mokol phatitei thangka a video wo masa burino kaisa buphang baikhe bulai khaja tai bono miliwoi hanyo bulai tonglayo aburini bupha bahanyo bin gana wano basaja tai oburi hanyo bar bin bupha no chubasu sani tongo naimang oburini bupha no bin bwsajung no kwthangoi sogirika tai oburi hanyo abuphangno khaja kwthangoi sogjagoi abuphangno thwithangka Rahul obono nogoi belekhino aram nangjagi ungjak tai bo phapan a video tape no projector ni tiklaika oboni pore Rahul ni bini dol asundugo tonija a boy no bo naikha bo je puro a boy ni page khulugo bo obahai ungjaka o boy ni page kagojo bai snamjakhaya sana thangke borok ni bukur baise snamjakhai aboyo belekhe kirimi sinja drawing khaijakma tai kubungma tamjani montra rok sujak abose Rahul tai bini dol oboino pori tongmase tai kaisa rumo samdeni yang tamjani hairok unani surung tongkha sambili hingke sugiwo thuja abose atumsa bin room ni manei rok haino ni nangai haino lai tongmakha tai bini room ni doga urat khe sojagoi thangka
naimang sampli ni bini suki ba hanyo ura khe ni nangri tongkha sampli khe wansuka bangla rok saphakena ne tai hepeno sampli kaisa ba hainukha bo obono nugui marungjak suka bo bini roomni phorki phaisingti nukha ayango belekhe nobar kotor boni nok khaisingtei agugui phaitongo belekhe kirima sinja bongni no ganao sopaikeno sampli a nobar rok ni bisingo no belekhe kirima sinja kotorma kosom sampli nukha abo se sampli ni bini room ni phorki bai thangbaika tai sampli ba haino nobar ni chap bai direct bo dewalo khoirika tai bo tolao kalai thangka sampli sak no jai khayei bo bini bokrok no tisaka abo se bo kaisa obo hainukha bini langma bo obo hai nuyaku bo bini bwskango belekhe kirma sinja kola hamya no nukha bo tai bini bwkhanai ba haino kolokma haino jabruburu tai mokol ba haino kupurungja sampli a kola hamya no nukhang keno o kola hamya sampli ni sago habai thangka tai rahul tai bini don ni yang hungke bina mani room ni yang ni onphanse khorang khanaya boi porite rahul muktre phajak tongkha lengjama bagui tai bini dol ba haino bono thana bagui lamrei tongmani abo se bo sirite yongkhori tongmase bo obo haingjaka bini ukuluktei masa borok urat khe khaijagui thangma hai bo ukuluk haising naisika abo se ajaga bo ke phanse gori tai bo jefuro bwskango naisikheno bo nukha sampli no siritei makhugui phaitongmani nukha sampli ni mokhang rok haino kirma sinja ngja tai bini bwsa bukur ba haino kirma sinja rahul ni bini dol jefuro sampli no ringkheno sampli haino kirma sinja khe bono nasigui tongkha tai sampli rahul ni bini dol ni totara romui haino totara sema bono ajagano bothari sipka tai kaisa room hungka sampli ni bini bahano jogbai tai bini bwsajak thuja tai bini mwnai atomsa khorang khanaka tai bo room ni ongkhorei tolao phai nephaika bo obono nugui belekhe wana jaka tai kirijak suka sampli haino rahul ni bini dol ni mangkathini totara ni bahanse haino chawtong oboni pore kheno sampli bini manai no nukha sampli bono nokheno bini manai bono nugui belekhe kirijak suka haino tai bo dadi khachigui room ni doga sirkari rei rekha tai bo elisa no sabaika nini ama tamjani wngui tongkha nei sampli ni bini manai room ni doga kisasa phiogui bo naisugui naikha haipano sampli ajaga tabuk gurikha oboni pore sampli ni bini manai dori phapar bo elisa no bamui bo phatar haising kharka abose borok khari tongphuru sampli bini manai ni saka bahari rukhaika tai sampli ni bini manai elisa no saka nang on jaga kharoi khujagui tongi sidimi obon pore sampli bini manai ni totara romkha tai bo bono bwthana nai tongmani mu rahul sampli ni ukulukte phaiye aisa sisini glass bai bokhrogo buir khaika bo saimia je aborok no bo buphaimani aborok bina masi bokho wansuka bui borok hamya rokse bini moino bwthana phaigena hne 1 minute ni bagui sampli belekhono cholijak suka hani tai bini bokrok ni thai sorai tongkha abose asumsa bini bokhoktei kosom phola ongkhorei thangka tai biangjani kemai thangka tai sampli hau kalai thangka tai bini sori onek durbol ung thangka bini manai punphana sabi manjaiga ongoi tongkha obotamo ongoi tongkha ni obon pore rahul bini moino asunduk ni kogrok no saka rahul ni bini moi ahorono aboi video tape no soknani chaitoka abose konphanse khamya oboni pore rahul ni bini moi kumphano wansu kareino amani rok no teyei kaisa somudro haising amani rok no khibirika sampli jepro baza kheno bo pulian haito kaham nongkha haipano bo kumphano mutu manjakliya tan dini phungo sampli no rahul ni bini dol no bothama bagui romui talangkha sampli bini manai rahul tai elisa no talang thangka tai a kotal no borok je a nogo selaimani jibon ni bagui yakareka tai a jagani thangnani sikang rahul jepuro ukuluk haising nasikeno bo onok ni phatar bukha khaising a buphang no nukha je o buphango o video tebo nukmani je a burino o buphango khawoi kathangoi sokmani tai haipano rahul abono ignore khaiye bini moi bai baksa gari wa kawoi a jagani thangka borok